Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иаҽны акультуратә хан аҟны ауаа рацәаҩын. Уи машәыршақә иҟамлаӡеит, избанзар ари аколлектив Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҟны иреиӷьӡоу акәашаратә ансамбльқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Убри азы иршаҳаҭгоуп изныкымкәа Кремльтәи ахан аҟны иахьықәгылахьоу, Шәачатәи аолимпиадаҿ иқәгылоз арҿиаратә коллективқәа рхыԥхьаӡараҿ иахьыҟаз, изныкымкәа жәларбжьаратәи афестивальқәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ахьагахьоу. Аиашаз ухнамхырц залшом акәашаҩцәа рықәра иаҭәоу амчратә рҟазара ҳаракы артиам еиқәшәаны рыкәашашьа. Убасҟак рбаҩхатәра аус адырулеит, даара аҟазара иаспециалистугьы ицәыуадаҩхар ҟалап рыкәашараҿ ххак аԥшаара. Насгьы зегь реиҳа ихадароу, инарыгӡо аномерқәа зегьы ирныԥшуеит амилаҭтә доуҳа, амч еиқәырхоуп ҳмилаҭқәа ашәышықәсақәа иргәылганы иааргоз рыкәашашьа астиль аҷыдарақәа. Абри зегьы ҳәарада ибзароуп иахьа «Редада» напхгара азҭо, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа акәашаҩ-арҵаҩы Валери Ҭаниа иԥа Азамаҭ Ҭаниа. Аконцерт аҟны иқәгылон иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Руслан Дбар напхгара изиҭо Гәдоуҭатәи аколлектив «Адац». Уигьы Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟны изныкымкәа афестивальқәа рҟны аԥхьахә хадақәа агахьеит. Арҭ аколлективқәа рықәгылара акыраамҭа еихымсыӷьуан, апенҟьала иаԥылон ахәаԥшцәа, урҭ кыраамҭа еилыҵуамызт. Ҳашьцәа роуп нахьхьынтә иааз. Ара итәаз аӡәыр игәы имахәеит ҳәа сгәы иаанагом. Арҭ уаҵәгьы Аҟәа иқәгылараны иҟоуп. Аԥсны ихынаӡааӡа зегьы ирбароуп. Избанзар, аҟазара злоу иԥсы, ҳаԥсуа шьа злаз роуп абра иқәгыланы аԥсуа ҵасгьы икәашеит, урыс ҵасгьы осетинцәа рыла икәашеит. Ахәыҷқәа абра иааиз ҩыџьа-ҩыџьа инаганы рыҩнҭақәа рҿы иаанрыжьит. Абра дықәгыланы ацәажәон аиҳабы ирыцыз. Даара ргәы иаахәаны иҟоуп ахәыҷқәа. Зҿы инеизгьы даара ргәы иахәеит, дара ахәыҷқәагьы ргәы иаахәеит иахьнеиз. Аибабара рыцәӡра Анцәа ириҭааит. Абарҭ аколлективқәа рықәгылара, уи сара сымацара сакәым, акультура иалахәу имацара иакәым. Зхы иазхәыцуа, ԥхьа ихәыцуа, ари згәалаҟазаара шьыжәымхуа аӡәгьы дыҟаӡам. Аиаша иаҳҳәозар, иаҳа еиӷьуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абарҭ аколлективқәа ишьақәзыргылаз. Иугәаԥхо иахьатәи акәашара? Иугәамԥхогьы ыҟаӡамызт. Абри аколлектив еиҿызкааз, раԥхьа еиҿызкааз аб иоуп. Даара ибзиа икәашоит. Нас уигьы нас аҟазшьак амазаап, сыздыруам. Ари аб итәы ашҟа иинагаз зымгьы аҷкәынгьы уи ауп дызҿу, даара ҳгәы иахәеит, аиаша уасҳәап. «Редада» анапхгаҩцәагьы иазгәарҭеит араҟа ишрыдыркылаз. Спасибо вам огромное за всё. Очень тёплый приём, добродушный приём. Спасибо главе администрации Гудаутского района, всем, кто участвовал в организации этого мероприятия. Такое значимое мероприятие, целью которого было как бы сплотить ещё больше народы Карачаево-Черкесской Республики и абхазского народа. Спасибо всем огромное. Очень потрясающий праздник, всем нам очень понравилось. Я даже не сомневаюсь, что контакты, которые вот появились между детьми в Абхазии, между родителями, что они будут продолжаться долгие-долгие годы. Уаҵәы ансамбль «Редада» ықәгылоит Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.